Morning guys, haini hai lamsogo ani kwtal video. Tini hinkhe phung ai siri siri ni bwsakha, 5ta ni bwsakha. Tamni hinkhe tini ani bura barani thaka hinkhe ang bo mai boksawi akonwi bono twi rok tunui nai tei eba rubber scrap kisa kaisa kainwi khosanai hin tongo. Naigina khosai mankha bo khosanai, khosai maya khe khosai maya. Hinkhe bo bo twi rok kangjaknai hinkhe twi rok rwnya tabuk to koloma somoi hai diba. Hinkhe aboni bagwino tabuk ang maisong tongo, maisong bai khe ang khai thanai. Yango hinkhe naidi ko mai boksai tongo, mai boksawi akonwi ayangni phaikhe lengnai bwla. Tei oro miyani mui rok tongo, dal rok hinkhe ba amo muthung chakhai nungo, fridge o dajak hinkhe mai simi boksawi muphunwi kwlang sinai ta. Hinkhe tabuk hinkhe ang bagano thang tongo, ani bwsaini bagwi twi tlango, hinkhe tei rubber scrap bo thum phaisinani hinwi sa haro bo ta ano call khaiwi. Hinkhe aboni bagwi ang tabuk thang tongo. Omo hai kheno bihik bwsai bujilainani nango hai diba. Lengkha hinkhe twi rok kangkhana hinwi bwkhao kosto nangjago, ma uansugo hinkhe twi rok rinani bwkhao phaio. Akon abono sana muchungo bui care khailaimani, sikla phuru hamjaklai phuru, kaijakma kwtal kwtal aphuru simi se care khailai phu. Care khainani bwrwichwk eba cherai eba sikla phuru nangya. Thwiyasakno care khai thang mano ang khe. Tamni hinkhe maya khainani amo hamjakma kutung kutungo simi maya ya bwle. Uansukjak ting haio mo lengwi tongkhana hinwi hai kheno care khainani bagwi kunu jora mapa nangya. Tabuk hinkhe ang bagano phai sok phaikha. Iko chini bagan phunukano. Iko bo rai tongwi jao. Chwla bwla tei tamo khainai bwrwi rok hinkhe nokni kam. Ang khe mai twksa boksawi akonwi haikha miyani mui rok tongkha muthungwi abono chalainai. Iko rubber rai kwlangmani bwtwi kwlai tongmaio. Thok thok. Iko. Ih, sikon tiya, nokno phunukgano. Lengjak khana twi rok khani gana kho kharma sisa. Hakon phung ai siri siri ra phainani hinkhe bagan kotormano. Tamni hinkhe iko rok bwtwi kwlai tongmaio. Lengjao. Ang aswk jora hin phaima se leng tongo. Tam sanai. Haira. Oma. Ih, nunu buka siro norok, ih, ko. Ih, kan bu, ih, twi ni gari. Ang mai boksawi akonwi hai khe ta. Tam tini khe thampui mas bang waya sano. Him phai singna. Naidi bwswk khakla khoklo si thangbai kolom twi ni phung ai siri siri se. Oma. Ton diga phungo. Finally guys, rubber bo ani bubo rai paikha. Ang bo scrap thumkha. Belkhe lengkha kolom twi hai sukha. Bo phai tongo. Tabuk khe chwng nogo thangsinai. Mwkhang sui akonwi mai chawi akonwi renawi akonwi teisa rubber thumna phai nangsinai. Apre teisa rubber sheet omo hai khe kam tini lengkha. Hinkhe nai tongni paithak jora tini nani video no. Iko tei kaisa twi bo. Tabuk hinkhe rubber thumwi akonwi phaikha. Tabuk hinkhe rubber sheet khaisinai. Wak bo pungmani jala khaichuka. Khaido sakolomano. Rubber nwng lamni sirang. Jotono no sarik kaham da hinsinai, sarik no na 4ta baji tokha. Tabuk hinkhe chwng Borbil bazaro kisa thalainai tong, bazar ya tini hain dogano kisa misa guroknani hinwi ta, mane manwi kaisa kainwi painani hinwi. Basi bai kwnwi himwi thanglai tongo. Watwi tini pura rubber dabai khaino je watwi wamani. Hinkhe ba sati twi hai kha pini pini kwlai tong. Hinkhe tabuk hinkhe himlai tong ta. Ih, kuyang basai. Tam paina sana. Ha? Tam painani. Tam paina saimaya ko, bazar thangnai na ta. Bag to kha, kuphur kotorma. Ehe. Nwng tu tu. Twi ang paina sini tu. Paidi aroni naran daima ang paisa misa mune amo tam paina tong. Ginai tong di. Paithak jora jora rwi swtwi packet painai tei sobji painai, tini horo chana kunu kwrwi. Khwna to khwna pungai kheno bazar. Hai panta. Lengo na hima bo. Hinkhe bazaro soikha hinkhe norok bai haino hai malainai do. Tabuk hinkhe chwng bazaro phaiwi belaso pai tongo, hinkhe yango belaso ekdom fresh fresh mwkhwtwng rok tini bisi kwchwi kwchwi bas bajaya hinkhe haino dugan kisa misa achugo ta twlangkha ang ah jaga. Tabuk hinkhe chwng bazar ni kiphilkha. Kisa ma kunu mwkhwtwng phano kwrwi just belaso paikha. Thok, swtwi, gorom mosla aswkno tei kunu maya. Tei o muya rok bo khwna paisinai khwna. Gorom mosla khe borok ri chana bagwi paikha. Khwnani bagwi. Khwnani bagwi. Ulni bagwi. Khwnani bagwi tini paitokha advance da. Yango khe chicken baja khai kainwi kaitham mosideng chana hwnwi ang chicken baja khai tongo tabuk. Yango hwnkhe ani buno mai boksa di hwnwi sakha, hwnkhe bo cooker o mai boksanani bagwi kholobwi tongo. Cooker o hwnkhe siti rikhe tei kolna kolnai hwnkhe ba. Tabuk hwnkhe naidi ang o jaga kunia o moso yogwi hasing tukrasa togwi akonwi tohan baja serjakno mosideng chanani bagwi ang oro som kisa riwi rikha. Tabuk hwnkhe bono kepek tongnai, moso rok kepek rinai, bwchwlwi rok ta. Je kepek rimani se kepek rinai. Gwnai tongdi. Mosideng, mosideng, dengwi charwdi. Tei tamo chwng kamo? Mosideng hai chak kothok, ang le maya kho. Nangliya wak bahan, nangliya tok bahan, nangliya wak bahan, nangliya tok bahan, nwngno chadi ang chanai mosideng. Deng deng, deng deng deng. Yango hwnkhe chicken sungnani bagwi ready khai paijak. Yango karai o hwnkhe piyaj rwi rikha, piyaj khamchi khamchi hwnkhe tohano khijani nai. Yang mai bo. Tini bazar thangwi tamo tamo kwchwng tukha, lubiya mothangnwi, tei phantok, moso, tei alu, tei muya, tei aswkno. Yango tabuk hwnkhe ani mui khichonwi se 50% mwnwi se tongkha. Munmani yango hwnkhe tohan mosideng khainani se da khai se sika. Belai kheno thogo tohan mosideng ang thokjago. Mar kheno. Yang hwnkhe ani bwsai phone nai tongo eko. Hi guys, tabuk no ang chicken mui songnai tongo, yang takari kwlai no, yang hai nai de. Nono song phunuk ang. Bo ma hai song. Ang kwlai kwlai kha nang mo. Tong doro nang thikai. Yang nai di kumui kor mani hi. Busu kwchak kwchak nai di. Yong lai gebong bahan hai tong ya da. Ko. Wow. Ko. Je ani yakni mui chana muchungnai rok. Ani nogo phaibai di. Songwi chari rohornai nongno. Mami mui kothok kothok khaiwi do. Kubuino sao. Phaiwi chana hinkhe chaphai mano. Tabuk hinkhe ang kolom sukha homa, hinkhe norok bai mami songnai. Naidi ani bwsai khe tabuk hinkhe chwng thusinai, good night khaisinai. Good night, jotono. Good night, subai khe kaham khai. Subai khe. Hinkhe guys, jotono good night, tata, bye bye. Paithak jora ano logi rinai tongmani bagwi ani kha bai jotono no belai belai kheno hambai.